Juventude 15 ho inisiativa prodús lixu ba ai-funan liuhusi sira-nia esperiénsia. Segunda-feira semana ne'e, loron 10 fulan Janeiru tinan 2022, Sentru Estudu Resiklajen Suku Lahani Orientál, Aldeia Batabesi, halibur juventude 15 hodi promove sira-nia talentu liuhusi sira-nia kriatividade no prodús lixu sai ba ai-funan. Lesinia Gomes Amaral, koordenadora hateten, Sentru Estudu Resiklajen ne'e harii la haree ba munisípiu, maibé haree ba juventude hotu ne'ebé mak hakarak kontribui ba atividade prodús lixu ba ai-funan. Materiál ne'ebé mak sira uza hodi prodús mak hanesan Aqua, plástiku, saku, ale-ale kulit, kaixa no seluk-seluk tan. Sentru ne'e harii iha tinan kotuk, maibé ho família sira de'it atu bele variasi uma laran. Iha tinan 2020, komesa halibur juventude sira hodi hamenus lixu iha rai Timor-Leste. Materiál seluk uza hodi prodús mak hanesan arame, lem tembak, lem lilin, pilox no kabas. Ami grupu naran SER, Sentru Estudu Resiklajen, i Sentru Estudu Resiklajen ne'e ha'u bolu ami-nia ekipa sira-ne'e mai kualkér be hanesan munisípiu. Balu maka hanesan husi Foho, mak hanesan munisípiu sira-ne'e, balu Koos, entaun ha'u bolu mai para hodi bele kontribui, la'ós de'it aprende, maibé kontribui. Se aprende ne'e katak kasar de'it. Kontribui atu bele hanesan daur ulang lixu ne'e. Lixu ne'ebé maka plástiku ne'e, bele sai fali produtu ne'ebé maka ita-boot sira haree. Além de plástiku, iha tan buat seluk tan produsaun? Iha plástiku, iha Aqua, ho buat sira hanesan ne'e. Depois, tanba ne'e, ida be tara, tara ne'e mós uza be lixu atu tanba nia kabuar ne'e, ne'e kala, uza be kaixa sira hanesan ne'e, Aqua, Aqua tepucuk, ne'e, ale-ale. Uza ida-ne'e. I depois ai-funan ida naban, ih, saku sira. Saku, saku, saku sira, ne'e mós ami halo tiha ne'e. Mana ezisténsia hahú liu sá tinan, ya? Tinan kotuk liu, maibé ami família de'it. Komu ne'e ami isen-isen de'it ba be hanesan, isen-isen de'it para hodi bele variasi uma laran. Fila husi Indonézia mai, mai dehan mai ita de'it. Halo tiha hanesan ne'e, hanesan ne'e, mai. Entaun mai mak be suporta hola materiál. Suporta hola materiál, entaun ha'u hanorin be, dehan mai tesi hanesan ne'e, entaun mai tesi ami balu lulun, balu be ko'a arame, entaun hola tiha ne'e, entaun mana sira, mana boot sira maka posting fali. Entaun ida-ne'e mak ema hodi komesa haree. I depois sira haree, sira hasatil bolu ha'u. Bolu ha'u ba tama tiha ne'ebá, komu ha'u sente hanesan dehan be mesak oan de'it ne'e dala ruma lixu la hotu rai de'it. Entaun ha'u harii bolu kolega sira-ne'e, ita hamutuk para hodi bele be hanesan, hamenus be lixu. Iha sorin seluk, Jandívio Reis, membru hateten, sentru ne'e mós fó oportunidade ba juventude sira ne'ebé mak hakarak aprende prodús lixu ba ai-funan. Ba juventude sira ne'ebé iha telemovel, presiza asesu média sosiál sira hodi promove an liuhusi atividade produtivu. Ita agora moris iha mundu modernu. Telemovel atu hetan komunikasaun ou atu hetan instrusaun ou atu hetan buat ne'ebé mak fasil ita atu aprende liuhusi telemovel, YouTube, ne'e sira-ne'e. Maibé ida-ne'e la'ós ita nonton de'it, ita mós tenke proof katak ita mós bele, ita bele liu fali saida mak ema nian. Katak ita ne'e skill iha, la'ós ita la'ós paradu iha fatin. Juventude produtór ai-funan husi lixu hamutuk 15, kompostu husi mane lima no feto 10. Reportajen Sabina Sansas, Televizaun Timor Post.